Kwtal bisini puila miracle. Bisi kwtalni hambai panda hwnwi belai khatung khaja khe tiyar wngwi tongma jorao no chakra khoroksa belai khatung khaja khe yapri seui phaikha. 7 mas rok wngkhana himwi manya. Belai sak chemaijak. Phiyaba Jisuni a phan bai khe hamsinai hwnwi tini yapri seui phaimani bai belai khatung khaja khe mwnwi tongthogwino latha bai khe phaimani latha sarano himwi nogo thangnani bagwi lam rwkha. Phaiphuru latha songwi phaimani. So, belai tongthogo Kaitorni phan. Jisu Khristo tei chini langma aswk kwplai khe sokpaimani bagwi. Aboni bagwino nai naidi. O takhuk okra chakrano, o chakra chini khoroksa takhuk. Kaitor bono bahai khe bless khlaikha, tini hamari khlaikha. Hallelujah. Chini Kaitor belai kaham. Kaham Jisuni kwsa bai 2000 bisini slai swkangno chini langmao kuplung khlai rwkha. Hallelujah. Aboni bagwi gosina simi si Jisuni kwsa bai hamkha, Jisu bigirangma bai gwnang wngkha, tei Jisuni bisingtwi belai kaham kwthar a mwthangjakmungo ang sokpaikha. Okay, Jisu ani Subrai. Just gosina simi si poito khlaiwi. Haikhe nini bagwi a mwthangjakmung a kwplai. Amen. So phaidi, chwng pal khe nailaianw. Bubra de, hamsukha? Hamsukha. Ready? Yak tisa di. Te bubra de. Yak tisa bubra de tabuk. Yak tisa la. Sare. Hamsukha? Hamsukha. Bubra de. Yakung bubra de. Jisuni kwsa bai. Jisuni kwsa bai. Hamsukha. Hamsukha. Jisuni kwsa bai. Jisuni kwsa bai. Hamsukha. Tebo. Tebo. Jisuni kwsa bai. Jisuni kwsa bai. Hamsukha. Hamsukha. Jisuni kwsa bai. Jisuni kwsa bai. Hamsukha. Hamsukha. Jisuni kwsa bai. Jisuni kwsa bai. Hamsukha. Hamsukha. Hey, hamsukha. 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 U aswk jora thang phaikhe bini aswk jora. U ayang. Ayang thang phaikhe de. Da dewal ta rom de. Nwng tei rom nangliya manwi. Hey. Bahai wngkha nini yakung tabuk? Hamkha na? Okay. Hade helangkha, yapri tabuk? Helangkha. Thangade u ayang tei se thang phaikhe de. Hey. Okay. Padiang. Nini para mung tam kamo? Dainmara. Okay. Nwng saisa himwi manmani da? Saisa himwi manmani. Agi himwi de man? Dainmara Sidaimanpur. Agi saisa himwi de man? Saisa maya. Tambai, tambai himkha nwng? Obo hamni latha? Obo ni latha kamo? Non tamo obo sara himwi de tong? Okay, cholo, tisi hingbere do. Sadi Jisuni kwsa bai. Jisuni kwsa bai. Hamsukha. Hamsukha. Okay. Jisuni kwsa bai. Jisuni kwsa bai. Hamsukha. Hamsukha. Hari, tebo kwplai khe. He, Jisuni kwsa bai. Jisuni kwsa bai. Eke himdi, eke tabuk tep abo ki himdi. Taisa yak tisari ta. Jisuni kwsa bai. Jisuni kwsa bai. Hamkha. Hamkha. Jisuni kwsa bai. Jisuni kwsa bai. Hamkha. Hamkha. Ani Jisu. Ani Jisu. Ano hamri rwkha. Ano hamri rwkha. Ani Jisu. Ani Jisu. Ano hamri rwkha. Ano hamri rwkha. Ani Jisu. Ani Jisu. Ano hamri rwkha. Hamri rwkha. Thangade u aswk jora himwi phai thani sai phaidi. Ani Jisu ano hamri rwkha, bono sai khe phaidi. Bono sai khe phaidi. Ani Jisu. Ano hamri rwkha. Bono kaham khe sai khe phidi, suri. Bono sai khe phidi, o chosma thupjakno. Ukulokni borokno sai kha bwla. Hey. Hey, teisa kaham khe sai kha bwdi. Hey. Hey, yang phai khe tabuk. Bahai, yapri helangwi tongkhana bwla? Ani Jisu. Ani Jisu. Ano hamri rwkha. Ano hamri rwkha. Hamsukha. Hamsukha. Latha nangliya ani sadi. Latha nangliya. Ani latha. Ani latha. Ani liya. Ani liya. Ani Jisu. Ani Jisu. Ani wngkha. Ani wngkha. Ani Jisu sokpaimani bai. Ani Jisu sokpaimani bai. Kwplai wngkha. Kwplai wngkha. Phan gwnang wngkha. Phan gwnang wngkha. Yakung kebel khlainai. Yakung kebel khlainai. Phola hamya. Phola Hamya. Kwrwi kha. Kwrwi kha. Paralyze. Paralyze. Kwrwi kha. Kwrwi kha. Bemar. Bemar. Kwrwi kha. Kwrwi kha. Hamsuk kha. Hamsuk kha. Hamsuk kha. Hamsuk kha. Sugar kwrwi kha. Sugar kwrwi kha. Pressure kwrwi kha. Pressure kwrwi kha. Diabetes kwrwi kha. Diabetes kwrwi kha. Mungsa bemar kwrwi kha. Mungsa bemar. Ang hamsuk kha. Ang hamsuk kha. Ani Jisu. Ani Jisu. Ano hamri rwkha. Ano hamri rwkha. Bo bwswk se kaham. Bo bwswk kaham. Ano khibiya. Ano khibiya. Ano yakarya. Ano yakarya. Ang. Ang. Tabuk. Tabuk. Swngcharni selengliya. Swngcharni selengliya. Jisu bai kwrwngwi. Jisu bai kwrwngwi. Borok kwtal. Borok kwtal. Kaitorni nukhungni borok. Kaitorni nukhungni borok. Kaitorni bwsa. Kaitorni bwsa. Tei hamchajak se. Hamchajak se. Hambai. Hambai. O Apha. O Apha. Nwng ano. Nwng ano. Nini bwsa. Nini bwsa. Khlaimani bagwi. Khlaimani bagwi. Amen. Amen. Hu, em busuk jora him phaikhe thani. Phari tabuk. Phari, ha phari. Tei thangna mano, thangdi, mansuka. Hasam kaisa thanai bo tini tei, latha balai. Nwng tei nangliya sani, latha nwng tei nangliya. Latha nwng tei nangliya, ang seng seng himma kha. Hey, latha nwng tei nangliya sani. Latha nwng tei nangliya. Ang seng seng. Seng seng himka. Ani Jisu. Ani Jisu. Ani yaprino kwrak khlaikha. Ani yaprino kwrak khlaikha. Ang tabuk kwplai se. Ang tabuk kwplai. Ang tabuk phan gwnang se. Ang tabuk phan gwnang se. Amen. Amen. Ta romdi, romwi phadi. Ano hamri rwkha Subrai Jisu. Nwngno ani Subrai Jisu. Nini kaham bai ang hamwi phaikha. Hamka. Ang hamka. Nini kwsa bai. Nini kwsa bai. Hamka. Hamka. Nwng bigra wngmani bai. Nwng bigra wngma bai. Ang gwnang wngkha. Ang gwnang wngkha. Phadi. Nwng bigra wngmani bai. Nwng bigra wngma bai. Ang gwnang wngkha. Ang gwnang wngkha. Ang tabuk kwplai se. Ang tabuk kwplai se. Phan gwnang se. Phan gwnang se. Kwthar se. Kwthar se. Kwthar se. Kwthar. Ang tabuk kwthar. Phan gwnang. Phan gwnang. Agini slai teibo yapri rakha. Agini slai teibo yapri rakha. Teibo rakha. Teibo rakha. Teibo rakha. Teibo rakha. Abo Kaitorni mung kuchukni bagwi se. Obo Kaitorni mung swngjagwi se. Kuchukni bagwi se. Kuchukni bagwi. Amen. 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 Oi ko himmaya kaham kai. Bisi bwswk? Himmaya wngma khe bisi balgya khu. Bwswk? Koi bosor ya, ko Asin mas, ko Bhadra mas ni simi se lasa khe kisa. Bwswk? 7 mas, 7 mas? Bhadra mas. 7 mas jora wngkha na? 7 mas jora himwi maya? Khe tabuk khe o domar khe komi kha. Himman sukya. Tini bahai wngjakha nwng? Tini taisa chak, tini hamkha. Taisa da na hamkha? Hamkha, tini taisa hamkha. Norok nogo jephuru gari kari to phai bo latha sungwi da hap? Latha sungwi hap ta. Okay, tabuk le? Latha sora himaya. Tabuk le bahai khe nukha nwng? Ta khe latha sara him tongkha bla, kaham nungkha. Okay. Jisuna hambai maru. Bahai khe hamkha? Oro Jisuni phan mani bo hamkha ta. Okay. Bible tamno sijang khamo, Jisuni kwsa bai khe hamrwjakha. Hamrwjakha. Hwnkhe abono norok bisas khlaima bai wngkha na ble? Bisas khai tongo ang, a mobile nugwi nang. Obono susuri tongo, aboni ma, yak phone number nawi se, ang ma rwtuk su. Tini je sokpaimani kamini mung saijama norok tamo? Nwng para mung tam Chon Thakur. Chondi Thakur kamio norok sokpaikha. Chwng khe Dainmarani. Okay, Dainmarani na? Dainmara. Okay. Dainmara ma se Dainmara wngkha. Sidai Mohanpur Dainmara. Okay. Hwnkhe tabuk saka de yong. Bahai feel khai tong nwng? Tabuk serai serai wngma haima tongkha. Na wngsukha da? Wngsukha sadi. Wngsukha. Wngsukha na ble? Latha nangliya na ble? Ehe. Nwng himwi de tongkha sagra di? Him phunuk de. Himwi tongo. Himwi na? Do basa him phunuk do. Him phunuk de. Okay. Thangari do. O, ang thani. Jisuni hamari bai. Hey, latha nangliya na ble? Ehe. Okay. Chalo, han kai di. Gari side khai gat tang ba. Ayang na bukhuk naisik rwgadi. Tongo de.